Ынак-кадактарын база сөңнеп, оруун актап турлар, көрбес силер бе? Кайгамчык чараш өгбелеривистиң арттырып каан ёзу-чаңчыл байырынче эң-не хей, аъды бедик төрелдерин чалап алган. Күш-эртинениң өөредии, аныяк өг-бүлеге кезээде турзун деп улуг өгбези йөрээп-йөрээп сунуп турганыңардан чаражын. Бүдүрүлгениң мындыг ёзулалды эгелээр-дир бис. Ам бир дугаарында болза мен ам бистиң Кеңневис Сайдыкты чырык чер кырынга бодарадып, кижизидип өстүрүп каан болза кудам Агана Очур-ооловнаны хүндүлеп болза бо хүндүткелдиң чемин сөңнээр-дир мен. Агана Очур-ооловна. Чырагай моон-даа соңгаар чараш аныяк уругларывыска ам-даа бараан болуп, чорудуп, кудавыс бар Сарыгыс Доржуевнаны база хүндүлеп четтиргенивис илередип. Мээң үлүүм бергезинмейн чооглаңар, ооң соонда оглум үлүү ойталавайн четтириңер дээш бис. Чараш кедевисти үннеп, демдеглеп ап турарывыс ол-дур ийин. Чүс өөртүг, кара чаштыг, хай-хүннүг, даңгына чараш кедин үннеп-домнап ап турар-дыр. Ала чараш чавагазын салбактаңар, чаваа доруун эзертеңер, боошкунун борбактаңар, богба доруун эзертеңер дээш, мындыг кайгамчык чараш сөстер бар болгай. Адыштан часкап каалыңар. Эдилээни алдын-мөңгүн болзун, эзертээни чыраа-саяк болзун деп йөрээгештиң чараш кыс кижиниң каасталгазын белекке берип турар-дыр. Чалыы назының байырлалын, чалар от дег ынакшылын, аас-кежиктиг ажы-төлүн алгап-мактап йөрээлиңер! Курай, курай, курай! Азый кижи суксадым дээр, орта кончуг төрелдер чыглып кээп-тир эвеспе, ёзулуг тыва куда бо чей харын. Чоргаарымчыг деп чүвезин. Чөптүг сөс-ле буруу чок. Төремеде сөөк чок болбаан канчаар. Даг дег караны! Даг дег караны! Довук дег ак базар болбаан канчаар. Шынап-ла бо бижиттинмээн хоойлу-дүрүмнер чор дийин бо. Мону салгалдарывыска дамчыдып бээр болзувусса, мооң-биле чурттаар болза, шуут частырыг чок. Бүгү-ле азырында кандыг-даа кадыг бергени ажып эртевээн, шынап-ла ак сеткилдиг экини кылып чоруур-ла болза, даг дег караны довук дег ак базар деп бистиң өгбелеривис чугаалап каан чей. Чаа, ындыг-дыр, дараазында даг өргеш, эдээң азынма. Суг өргеш, идииң ужулбажын-дыр. Тоткан эник ээзин ээрер. Арай дыңнавайн тур мен але. Канчап удала берди эвес. Тоткан эник ээзин ээрер. Оо, шуут дыңнап тур силер бе? Чүү деп харыылап турар-дыр? Кайын бо чоокта кижи бар чүве бе? Чүү деп харыылаар чүвел? Тоткан эник ээзин ээрер. Тоткан оон тоттаан бойна. Оо, адыштан часкап каалыңар, чаа. Дыка-ла дидим чараш төрел-дир бо. Дуунда база шупту ынча-даа харыылап турар. Ындыг-даа болза, ном-дептерде бижиттингени: тоткан эник ээзин ээрер, доруткан ол иезин чаңчаар дээр чей. Ээзи боду чүнү садып бээрин боттары билир дээн. Бодунуң амы-хуунда болза, Йөрээл доктаазын, курай, курай, курай! Чараш идик-хевин кедип алган. Шынап-ла, чыраа-саяан солуп, тудугмунарче чыын коргузун солуп кедер мындыг кайгамчык чараш болзун деп йөрээп, тыва хептерни кеттирип турар-дыр, көрбес силер бе? Шынап-ла ам бо үелерде черле хылбык доюнда-даа, уруг доюнда-даа, мындыг чараш куда байырлалында-даа тыва эт-хөреңгивис, идик-хевивисче кирип турарывыс кончуг өөрүнчүг болгай. Ынчангаш шупту демнежип алгаш, тыва дылывысче база эки сагыштан салып көрээлиңер. Бо хире чараштың кедип алгаш, тывалап ырлаар, тывалап шүлүктээр, тывалап дөмейлээр, шуптузун дескизи-биле дуңмаларывыска йөрээп каалыңар, йөрээл доктаазын. Курай, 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 курай! Шынап-ла аай дозар, бээр дозар, 600 малдыг болзун, бээр дозар, аай дозар, 500 малдыг болзун. Торгуну чычыынын солуп кедер, доругну чырааны тудуп мунар кончуг Тывавыстың төлептиг өг-бүлези болурун йөрээлиңер, курай, курай! Буянныг эмчивис, ийе, база башкывыс Мария Амын-ооловнаны база өг-бүлези-дир, адыштан часкаалыңар. өгбелеривистиң бурун шагдан келген эртинезин силер бүгүдеге бараалгадыры-биле Тыва үндезин культура төвүнүң хөөмейжилери үнүп келди. Адыш часкап уткуп алыңар. Бо кежээде болза мында чедип келген мээң маадырның кырган-авазы, мээң угбам дийин-не, ачамның угбазы Силима Санаевна Ооржак. Сунуп тур. Адыштан часкаалыңар, чонум. Ол болза ам бистиң аравыста болза ам эң улуг хүндүткелдиг киживис, 85 харлыг кижи, ол назы-хары болза. Ийе, эң база улуг назылыг өгбе-дир. Ажы-төлүнге байырлалында кээп. Ада-өгбе силер дээрге ажыл-агый, ажы-төл-дүр. Аныяктар деткикчизи, алдын-мөңгүн эртинелер силер, силер. Адыштан часкаалыңар. Ачамны ам дем шупту танып көрген болгай, маа бистиң бо кежээвистиң болза байырлыг ажыдыышкынын кылган кижи, ам база катап дөмей-ле таныштырып чугаалаайн. Бистиң болза ачавыс, маадырның кырган-ачазы Чаш-оол Санаевич Ооржак. Адыштан часкаалыңар. Шынап-ла мындыг улуг кижилеривис, өгбелеривис алдын ышкаш үезин шынап-ла харамнанмайн, оруктуң ыраа дивейн, узуну дивейн, шупту мында ажы-төлүн деткип, бо кайгамчык чараш байырлалды каастап келгени дээш шуптузунга мөгейип, адыштан часкаалыңар. Шынап-ла ол көрбес силер бе, бөргүн уштуп мөгейип дээрге, шуут хүндүткелдиң тускай демдээ, көрбес силер бе? Шынап-ла ам оглунуң, уйнуунуң кудазында мынчалдыр дээди хүндүткелдиң ак адаан сөглеп турар-дыр, сеткилиниң агындан, чүрээниң ханызындан. шак бо ёзулалды кылыр-дыр. Ак чолдуг болзун дээш. Оруу ак болзун, ак сүт дег кезээде кежии ак чолдуг болзун деп, ак кадакты салып сөңнеп турар-дыр. Адыштан часкаалыңар, чогум. Келир үези кежик чолдуг болзун дээштиң болза, ногаан өңнүг кадакты сөңнеп турар-дыр. Адыштан часкаалыңар, чонум. Ийе. База ол ышкаш алдын хүнү кезээде чырып, бай тодуг-догаа болзун дээш, сарыг өңнүг кадакты сөңнеп туруп турар-дыр. База оду-көзү өшпезин, кезээде болза, ийе, аъш-чеми изиг-чаагай болзун, база тиилелгелиг чорзун дээн кызыл өңнүг кадакты сунуп турар-дыр. База ол ышкаш мөңге-көк дээр дег төнчү чок көк өңнүг кадакты сөңнеп туруп тур. Ынакшыл кезээде мөңге дээрде сылдыстар дег төнчү чок ындыг-ла болзун деп йөрээп турар-дыр. Курай, курай, курай. Курай, курай, йөрээл доктаазын. Оглумга болза тыва бөрттү иштинде болза сүзүглеп. Хая дег эктиг болзун, хараган дег малдыг болзун. Төре баштаар оолдуг болзун, төлептиг чараш кыстыг болзун. Үнер-кирер чоннуг болзун, үстүг-чаглыг чемниг болзун. Эдилээр эр септиг болзун, эдержир эш өөрлүг болзун. От чаяакчы бурганныг болзун, орту дег улуг өргээлиг болзун. Төрелдерге төлептиг болуңар, төреңерге төлептиг болуңар, төрелдериңерге чоргаар болуңар. Амыдыралга туруштуг болуңар, ажылыңарга кызымак болуңар. Чалгынныг куш дег бедик ужуңар, чакпалыг балык дег хостуг эштиңер. Чонуңар чоорган болзун, хөйүңер хөйлең болзун. Курай, курай. Йөрээл доктаазын. Курай, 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 курай. Үлегерлиг, буянныг өг-бүле болза йөрээлин салып, ажы-төлүн болза мынчалдыр домнаштырды. Семён Седипович ам буянныг эмчи болгай, Мария Арнольдовна болза буянныг башкы, чогаалчы. Шак-ла мындыг аныяк ажы-төлүн болза чараштыр, мынчалдыр. Чоннуг болзун, азыраан ыды эрги болзун, азыраан малы менди болзун. Аалда чоннуң амыр-мендизин айтырып чорзун, ыракта чонну ырызынга алгап чорзун. Ажылынга кызымак болзун, аймак-чонга хүндүлүг болзун. Үнген-киргенин хүндүлеп чоруур болзун, ушкан-турганын тургузуп чоруур болзун. Кирген кижини куруг үндүрбес болзун, чанган кижини үлеп чоруур болзун. Аралажып чоруур эш өөрлүг болзун, алаңгы эдээн ажы-төлү чазавазын, соңгу эдээн анай-хураганны чазавазын. Курай, курай! Курай, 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 курай! Йөрээл доктаазын! Курай, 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 курай! Чаа, база улаштыр-ла ада-өгбеден келген чырыктажыышкын ёзулалын хүндүлүг өгбелери кылыр дээр-дир. Адыштан часкаалыңар. Бо база чараш ёзулалывыс чырыктажыр. Эриннери дегжиже эмчиңнедип үлешсиннер. Саадатпайн сывырыпса, сакпак эди база-ла бар. Чылдан чылче салгал дамчаан, чырык эди манап турар. Баштанчылар, эштенчилер, бараалгадып эккелиңер. Чырык-биле эгелепкеш, чыттажырын көрээлиңер. Хөңнүңерге дегбес кылдыр көржүп алгаш, дайныңардан улуг-улуг үзе сопчук, уруг-эжиң бала. Маадырынче турда-ла шуут үзе сопчук бер чей. Үстүг-чаглыг, аштыг-чемниг, бай-байлак болзун дээш, бистиң өгбелеривис мынчалдыр чырыкташтырып, мындыг чараш доң ёзулалын кылып чораан, ону ам чежип бээр силер. Ийе, аал-оранынга бедик черге азып, эдилээр кылдыр. Эриннерге четкен соонда, эът-даа үстүп эзилген-дир, чырыктажып чытташкан-дыр. Оо! Байыр-наадым болган черге чавагазын салбактап, ийе, тыва тонун кедип алгаш, тыва бөргүн кедип алгаш, сүрлүг чараш кылдыр болза, чаяңнадыр базып, арат-чонун черле Хоорай кудумчузун. Тыва улустуң болза ам бурун шагдан келген хөгжүмү үдеп, ырызы ырлап тур. Черле ам тыва куда болган соонда ынчап ынчаар ийи бызаанчы дошулдуур, маңаа чаңгыланмаан канчаар. Ам тыва улустуң ыры «Ашуу Текей-оолну» ырлаар-дыр, катай хаарап адырар бис аа. Хүндүлүг кудалар. Ийе, катай хаарап ырлажыр бис.